Governu Konstitusionál da-sia sei halo reflesaun hodi avalia progresu servisu ba membru governu sira. Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa informa asuntu ne'e, tanba durante tinan ida ona, governu ida-ne'e ezerse ninia knaar hodi asume responsabilidade konsentra ba dezenvolvimentu nasaun nian. Portantu, governante ne'e fó agradese ba krítika no sujestaun sira husi públiku no sosiedade sivíl sira kona-ba dezempeñamentu servisu governu da-sia nian. Nia konsidera krítika hirak ne'ebé mai husi públiku, husi sosiedade tomak, ne'e sai referénsia ba governu hodi hadi'a servisu ba mandatu tinan haat tuirmai, implementa iha programa governu da-sia nian ne'ebé iha ona. Governu fó sai kona-ba konsellu 1 ano, selebrasaun 1 ano da mandatu governu nian, nesse tempu da reflesaun. Tempu atu halo avaliasaun ba dezempeñu durante 1 ano, ba servisu hotu ne'ebé halo 1 ano. I mós apresiasaun ba kontribuisaun, opiniaun públiku nian, entidade hotu ne'ebé partisipa ativu iha kontrolu ba dezempeñu governu nian, la'ós de'it Parlamentu Nasionál, mas sosiedade sivíl, mós entidade relevante sira, por ezemplu, Provedór Direitus Umanus, Justisa. Ho sira seluk-seluk ne'ebé iha momentu ida 1 ano ne'e, hotu-hotu hadeer hosi toba dukur tinan ne'e nia laran. Basá ambiente ne'e, ambiente ida furak tebes para fó ba nonu governu atu kontinua hala'o ninia servisu, nia kompromisu ba mandatu 5 anos. Portantu, ultrapasa ona primeiru ano de governasaun, nonu governu nian, falta restu de 4 anos, ne'ebé ke atu kompleta kompromisu ne'ebé ke halo através de kompromisu eleitorál, mós kompromisu ne'ebé ke halo através de dokumentu 5 anos nian kompromisu, maka planu nonu governu. Pelu kontráriu, ho deputada husi bankada PLP, Maria Angelina Sarmento, ne'ebé kontinua preokupa ho dezempeñu servisu governu da-sia, tanba maske ukun kompleta ona tinan ida, maibé problema barak mak ladauk rezolve. Independénsia ekonómika Timor-Leste nian, hodi hakonu independénsia polítika país ida-ne'e nian. 2024 Index of Economic Freedom koloka Timor-Leste iha pozisaun 143 husi 176 país iha mundu, no pozisaun 31 husi país 39 iha rejiaun Ázia no Pasífika, nune'e klasifika Timor-Leste nu'udar país ida ne'ebé la livre liu, ka mostly unfree, tanba sei sofre maka'as iha área rule of law, despeza governu nian no saúde fiskál, ne'ebé hetan 10% ne'ebé ki'ik liu, 19.9, aleinde liberdade investimentu no liberdade finansiamentu. Rua, nonu governu. Enkuantu governu konstitusionál da-sia, ne'ebé lidera husi Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, simu pose husi Prezidente da Repúblika, José Ramos Horta, iha loron 1 fulan Jullu tinan 2023. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.